Shalom. Horas madihita salukna. Selamat tahun baru madihita. Ruas ni huriata. Adorang sao tapuka perminggota jumulo mahita martang yang nahohom di rohatabe. Amen. Hamuna dongan nani haholongan ni debata, pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhot tuhita ragami pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ibana mangaramoti hita sian akatiki tutiki. Sian ari tuari, ibana mabuan ruar hita sia sada tahun, jala bongot tu sada tahun nai baru. Ima tutu, masai balgado holong ni rohani debata di goluta, ibana pamudu-mudu hita ganup ari, ibana mendongini hita sian nasa permaraan, di patolhas ibana hita tu minggu nai baru, di bona ni tahun nai baru on. Nungata bolus tahun 2020 sada, dada ala gogota dohot ala huasota, ubahen boy hita bongot tu tahun nai baruon, alai debata ado madongan hita, saha tu nataripar hita tu tahun nai baruon, alani tamado marolop-olop hita, huhut mamuji dohot pasangap ibana. Nikudo mandok Jahoba, haporuson jala partanoba toad kudo dibataku, marhaposan tu ibana doahu. Tamado tabarita hon asini roha dohot dengan nibasana tu hita, di nasa tau bolonon, di linggomi do hita marhite tanganan nabadiai, alani tadokma. Betama itarop poton bagas habadiaon ni Jahoba, taindehon ma talopon magwarna nabadiai, ai ibana do partano batoan jala hatu auta. Atong tapuji ma debata sian nasa roha, songom topik ni minggu sadarion, pasangap ma debata, ibana ma bahen pardamehon, parbalohammo, di pamahap dohot eme namarmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, masai doras marlojong hatai, alani tapuji ma Tuhani, marede mahita sian bukwede 580 sada, ayat sada do tolu sangap di Jahoba. Sangap di Jahoba nasu dimuli, balgani holong na yang narasami, dilehon anak na tasasadai, manobus hito jolma pardosai, uji ma debata
anai marhite anakna dilarui mudarna durus do dihau silangi rarape dosa ta iya idani puji madebata alemani siap las roham sembah madebata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesusi. Alga si tutup rambain mi debata tung soha suhatan olong ni roham tujol ma pardosa asido roham diukap hodalan lautu banuam puji madebata alemani siap las roham sembah madebata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesusi. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya mangaranapi to mataku dopa akadolok, sia dia do ulaning ro pangurupi o tuau. Sia Jehovah sito palangit dohot tano o sabing, ro pangurupiaw niyanggo tuau. Dang tagamon luason natar suladit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaw ni Jehovah doho siyan nasa parmaran, say jagaw na do todim, say jagaw ni Jehovah doho laho ruar doho lao bongot, olat nion rodi saleleng nileleng na. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale amanami na di banua gijang, di bahen hodo anak haholongan ni roham, tutoru ni patik, asa di palua akan di gonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluoni,
jala asamian hami di bagasan harajaonmu. Mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhat tamar hite bukwede 752 ayat sada dohok 2 Tuhan patulus. Tuhan patulus masa kami, Tuhan mati no kami, pamao mertulungan, guru di homa sandok awon. Tuhan patulus masa kami, Parvadiaya meniniaki, sai pargogoyau tinobus mi, mangananoti nanidok mi. Patik ni debata dihita di minggu dung tahun nai baruon ima patik parjolo rodi paopaton. Nina debatata, dan jadi marakup au baenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi guanomu jaladang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yang tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patoluhon, dan jadi dohonon guarni debata, soture dalana, ayo na uhum na dosogot akan namar. Patik paopaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui di naonomari mau ulah hamuna sa siulonmu alayanggo ari papituhoni ari paradianini Jehovah de patamdoi dang jadi homang ula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ai di naonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido ubai di pasu-pasu Jehovah debata ari paradian nai jala di parbadiai ido sahatna atong rap mangido gugu mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulaw nahobar tukapni. Amin. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 70 ayat 4 dohot ayat 5 naung salpu taon. Sasune
Tatopoti madosa tanda godangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite-hite siap pengalasan nami di patikmu. Ima marhisite tubuh-tubuh ni rohan nami. Nata masih tutudo ho nahuhum hami alani dosa nami i. Alaina tersosol bagi do hami nuaing alani. Pardingan basa jala para siroha hodo alani anak holongan di roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluhutna. Ale Tuhan debata para si rohan na sumurung. Suruh mato di porbadia itu rohan nami be. Asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati goran. Dohot di habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan na sora suda. Na pinar baga-bagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tabe gema baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Para si roha jala pardengan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahe tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba dia kana makabiari ibana. Hasa ngapon ma di debata na dikijang. Tapuji ma Tuhat tamarhite buku de 210 ayat sada dohot ayat toleu. Hupuji ho o Tuhake. Hatani debata epistel di mingguta sadarion tarsurat di Efesus bidusada dimulai mai sian ayat tolu rodi saplopat
tajahama soring-sorin. Piniuji madebata amani Tuhan Yesus Kristus, naung upasu-pasu tuhita regam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilit dohita di bagasan ibana, andorang seojak dopetanaon, asa badia hita jala soha surahan di adopanai, di bagasan holong ni roha. Dituduh hiado hita bahen anakna, merhite-hite Yesus Kristus, asa tuibana, manghiuton halomon ni rohana. Asa tapuji asini rohana na marmuliai, nani asihonon na tuhita di bagasan na hinaholongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluauni, binay ni mudarnai, ima hasisan ni akka pangalasion, manghiuton asini roha na tarlumubii. Nang buas ni soheon itu hita, mardongan hapistaran dohot habis suhon godang. Ai di pabotohon ibana do tuhita, tahini rohanan nabunii, mangihuton halomonna naong pinahot nai di bagasan dirina. Lau pasautosa di hagogok ni ditikina, mandok pasadahon di bagasan Kristusi sasudena, na di banua ginjang dohot na di atas tanoon. Ai di bagasan ibana do dapotan partalian hita, akan naong tino do naihian, marguru tutahini patuluson sasude, manghiuton padok ni rohana. Asa terpuji hasangapon marhite-hite hita, akan naung makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani, ima barita nauli, na taringot tu haluan muna, jala di bagasan ibana gabe porsea hamu, laos disahapod doi tu hamu, tod di porbadia na pinarbaga bagai. Ibana do patujolo ni arta sitianota, bain haluaun ni hapidopok nai, asa terpuji hasangapon nai. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peosa. Tapuji matuhata marhite bukwede ono pulusia ayat sada dohot tolu, ukap bohal nau muli. Tahatidak ko mahaporsiaw tay, songon na nihadedak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dusan, na tumopalangit duhot tanon, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tungon si Maria, nagabe-gabeya siya to di porbadia, adorang suhabubuan, ido tuhata, natumaon na bernit, di panguman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang,
na tua tuba no toro dung ditanom na mula ngulu diari patulhon na lahudul tu syamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di siba ibana manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria topan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasan di dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na rasuda. Amin. Tabegema titing diari sadarion. Huria nahi nalongan di bagasan goritat Yesus Kristus. Saunari tatangihon matiting di huriatta di bagasan mingguon 5 minggu 2 Januari 2022. Na para jolo gorni minggu to sadario imedi gori minggu dung tahun baru do topik pasangan ma debata peduahun jadwal perhobas nomor hobos di perminggut harian pukul 10 WIB Ima Amata Pandita Daniel Marpaung STH Pandita KP Resort Persalon Sebanga Duri Distrik 30 Riau Pesisir Pendeta Haris Tanda Huria STH MM Marhobos di permingguan harian pukul sia WIB di HKIP Kodia Tangerang. Petuluhun Berita Habot Niroha di hari Jumat tanggal 31 Desember 2021 nong salpo nunga marujungodu sahalak ruas ni huriatta ima Andreas Frederico Sinaga umur 10 tahun yang nakon ni amata JMT Sinaga tubuh ni inata RI Boru Samosir nama renganan di perumahan Bidang Lestari Komplek Matahari Jalan Kencana Permaitulu Buluk CA4 C4A nomor 42 WEK 5. Jadi dibuat kemudian di hari Sabtu 1 Januari 2022 di TPU Binong Permai. Tanya koma asa sude keluarga nanti tinggal ni nang jumolo ilehon hagugoon dohot pengapulion sian Tuhan debata. Napa paton pakkubasion permingguon di tanggal 10 Januari 2022. A. Memuka dari minggu tanggal 10 Januari 2022 perminggu sekolah minggu masuk ma songon nasomal secara Zoom link Zoom di pasahat hobartu WA Group horong sekolah minggu. B. Memuka di hari minggu 10 Januari 2022 permingguan prarimaja masuk ma songon nasomal pukul 8 WIB di gereja. C. Jadwal permingguan perminggu perjulu pukul 6 week 2 dohot week 3 bahasa Indonesia di perminggu perduahon pukul 10 week 4 dohot week 5 bahasa Batak di perminggu petuluhon di pukul 10 pitu week sada bahasa Indonesia. Sinosoho tu sudah remaja dohot na posa bulung asa marminggu mah di permingguan manugut manang botari turuas nuhuria na seboi madohoti permingguan di gereja asa marminggu secara streaming na dipatupan di permingguan pukul 10 WIB di channel YouTube HKWP Bonang Indah. Na palimahon pilihan permingguan pilihan sekolah minggu hamulatehon do pilihan bulanan dan keluarga bui mata pasahat berhite situ wek manang di pasahat langsung tu sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria manang bui di pasahat marhite barcode kruis huria. Napa onopun parhepengon laporan parhepengon ni huriata amang inang bui mata jahat di file nang penasahat ni huria marhite WA Group manang WA keluarga manang WA pribadi. Napa pituhon terap ni ruas naro di permingguan nong salpo terap ni ruas naro di permingguan nong salpo bui mata jahat di file
nang pinasa ni huria marhite wea grup mana wea keluarga manang wea pribadi. Bawaluhon. Selamat ulang tahun. Perhalado rap dohot ruas ni huriata pashato selamat panjang umur. Guklas ni roha tu sudah ruas ni huria nama ulang tahun hatu tubuh. Do nama ulang tahun hot ripe. Set tanggal 27 Desember 2021 sampai tanggal 2 Januari 2022. Hatan itu hatta sipia potta iman tersurat di Matius 20 ayat 20b. Idama saya tadung anakku dohamu kanup hari rasira jaro azalni hasyanganon. Aka guar-guar nang ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun hot ripe boy mata jaha di pail nang di pasat marhite uya grup manang uya keluarga anau pribadi. Songoni mati ting huriata jibagasan mingguon di batama na masuk hita. Amin. Nang begota mabarita nauli na nipatolas ni naposona mareda mahita siya bukwede nomor 10 ayat 1 dohot 2 pujihamu Jehovah tutu. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tu atai. Amin. Shalom. Diamu akan manami do inanami dan yaulongan di bagasan Jesus Kristus. Sepakat mah johita akan manginang asa buita kasupasa tami turpukon marmaskir maju ita sudi. Asa bui buka masker amang inang. Ya. Salinai horas marita saluna. Adorak so masuk kita akan manginang tu turpuk barita nauli di minggu na parjolo tahun 2022. Patadok kami mah diri nami di tonga-tonga di huriata HKBP Bonang Indah. Ia kami Padita Namarguar, Padita Daniel Marpau mengalap inang boru si lalahi sodo inang Padita atartibotik jala opak madihami dak danak akan manginang 2 buruh 2 bawah jala melayani manang makobasin waing songot titing lakin di huriata HKBP di Duri HKBP Resort Persauran Sebanga Duri Riau Pekanbaru jala hami palata kasma natinodohon ni amang calon situata Padita calon situa ima ima sautik partinon dan nami tu hamu salukna kamanami do nami
Horas madita saluna. Mau lihat maditu hatta. Tapayu tiupma hatani debata di bagasan mingguta sadarion. Ima natar surat di Pesalmen 147 ayat 12 satu ayat 20. Mohon maaf Pak Kamanginang, ala ni gudang ni namarulon na badia na tanggal 25 gabi marporo sa tunway. Ya, dak songono naslina suaraku. Tiodo du suaraku. Oti may turun ni sijik marpaung suaraku. Ya, Kamanginang da alaya ni gudang ni namarulon na badia na tanggal 25 di duri gabi songono marporo. Mohon maaf Pak Kamanginang. Songono mata ni tuhata takas ma tapay hut-ihut. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patugu akaracang ni pargumbangamu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsito nga ami. Ibana mambahen marhademahon parbalohammu, di pamahap dohot eme namarmiak. Ibana manongos bagabagana tutanoon, macay doras marlojong hatanay. Ibana namangalehon abolas songon ibulu ni biru-biru, disabur hodo nabur songon sirabun. Ibana maninggakon abolasna martanggo-tanggo, tung isema manahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gabi malala akai, di paborhat anginna mabaur ma aka aek. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob aka patikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibahen songoni yang gotu manangise bangso parbegu, jaladang diboto nasida akka uhumna. Haleluya. Ido yang gosahakna. Hurin itu hatta dan yaulongan di bagasan Yesus Kristus. Diamu akka manginang ubay maju asa takas di ngotamu. Ahado nak kamanginang. Ahado onak kamanginang. Daw, bobal ke joti. Ahado nak kamanginang. Ahado nak kamanginang. Ya. Mau lihat tema di hatta. Ada banyak suara dan ada yang banyak ragu akamanginang. Diamu akamanami do inanami dan yaulongan di bagasan Yesus Kristus. Ini adalah kertas kosong. Nakpe adong titik. Bahasa pola hudok songoni. Ini adalah gambaran kehidupan kita. HP hiado hubain songonon disada parpunguan, disada kegiatan ala dang kopi do PTKI sudah mangkurahon atar hutuluk. Ahado on. Apakah ini Bapak Ibu? Sudah mendok titik. Ahado on niku. Titik. Ahado on titik. Begitulah kita melihat pasu-pasu ni debat tadi kita akan menginang. HP sesungguhnya ini nakpet terhubain titik akan menginang. Sesungguhnya ini adalah kertas. Harotas don. Holan na sauti kodo di bereng na toropi. Alay hamu bereng na kinunggodangan do mamereng. On kertas kosong. Akan menginang dan holongan di bagasan Yesus Kristus. Benar ini adalah kertas kosong, tetapi adalah titik. Sebenarnya bagi Raja David juga. Begitulah dia melihat. Songoni may bana mamereng di ngoluna pabahenan di bata. Amin. Nakpe godang hamaolon, walaupun banyak perkara yang dihadapi, walaupun banyak persoalan yang dihadapi, alai dang diberengi mana persoalan ini di ngoluna, alai habal gaun ni holong ni roani de batado diberengi mana. Itu yang dia lihat. So kamu nakin harotasodo na binereng muna, bukan titiknya. Amin. Itu kamangina. Bagi orang yang percaya,
Dia kena porsia di Yesus Kristus. Dipangido turpuk di bona di tahun ona kamanginang. Tahun 2022. Firman Tuhan mengingatkan kita. Yang pasti banyak persoalan. Gok hamaolon di tonga-tonga ningoluta akamanginang. Alai tema ni manang topik ni minggu ta. Pasangap madebata. Di tonga-tonga ni ragam pergumulan hidupmu. Di tahun 2022 yang pasti akamanginang. Gok tantangan. Gok hamaulon di tonga-tonga ni nguluta. Mungkin lebih daripada tahun 2019, 2020, 2021. Tetapi jikalau kita mendekat kepada Tuhan, akan lebih nikmat daripada tahun-tahun sebelumnya. Amin. Itu akamanginang. Tetapi catatan akamanginang. Molorope akka hamauloni. Walaupun banyak perkara dalam hidupmu, unang mah hamauloni bereng. Tetapi lihatlah betapa besarnya kasih Allah di dalam hidupmu. Itu yang Tuhan mau inginkan dari setiap pribadi orang percaya di tahun 2022 ini. Nah, ido bena ditarik manang diputik hatani dibata tema di minggu ta sadarion pasangap madebata songon Raja David bagaikan Raja Daud hari ini. Ido ibana di ayat sebelumnya kamanginang di gua ribana do. Dia menghitung satu persatu pasu-pasu pangaramotion di debata di nguluna. Ketika dia berperang, Allah memperlengkapi senjatanya. Kamanginang. Ketika musuh datang, ditikiro musuh di tonga-tonga ni luatna. Ketika musuh menyerang, maka Tuhan memperkokoh tembok mereka. Ido ibana nekin kamanginang di turpukta. Ibana patogu akaracang ni pargumbanganmu. Lapatanna. Ibana yang Allah yang memperkokoh tembok pertahananmu. Songon halak batak na jolo akamanginang ibu na pasugit. Tembok pertahanan na ibay do. Bulu. Ate kamanginang na. Kan itu. Bulu ma. Tembok pertahanan na. Alay Raja David di son. Nakpe adong bulu. Ibay tembok pertahanan. Alay nganeng rupak. Tetapi Raja David mengatakan Allah yang memperkokoh kembali. Nganaing talu nasida menghadapi musuh. Tetapi karena kekuatan Tuhan, karena penyertaan Tuhan, Allah memberikan kekuatan kepada mereka lagi. Di lewat debata gogo tu nasida menghadapi ragam niaka hamaulon. Begitulah juga hari ini. Tuhan mau katakan di tahun 2022. Walaupun hidupmu banyak perkara, nak gok hamaolon di hamua kamanginang hampir tumbang iman kita, hampir jatuh, hampir tenggelam. Alai didok hatani di bata di bona ni taunon. Allah yang memberikan, Allah yang membangunkan kembali, Allah yang memberikan kekuatan kembali kepadamu sehingga engkau kuat mampu menghadapi persoalan hidupmu. Amin. Hidup kamangda, kembalilah apapun yang terjadi. Apa masa di tahun 2022 on kita belum tahu pasti akamanginang, tetapi Tuhan telah memperlengkapi kita. Nunga di paingot debata hitanuai. Allah telah merekomendasi kita ditiki menghadapi hamaolon. Ketika kita banyak menghadapi persoalan di tahun 2022 yang masih harus kita jalani ke depan, tetapi Tuhan telah menggaransi kita bahwa Tuhan akan menopang kita menghadapi persoalan demi persoalan, masalah demi masalah di tonga-tonga nyinguluta. Da kubo to kamanginang nuai. Na bodari makatahatay do hami, terat do ta magcalo situata. Ape parkiranon salilingon. Tinggal do ta pake huriata kan? Ape sudah hampir ada goyangan sekarang ya. Da kote na ibu hamur sudi. Itan ado ge parjul maboto. Ya. Di hamu akamanami doa nami dan yaolongan di bagasan Yesus Kristus. Itu bagian daripada persoalan, tantangan di tengah-tengah organisasi gereja kita. Bagian daripada kesulitan yang harus kita hadapi di tahun 2022. Itu secara umum kita atas nama gereja Akamanginang. Itu persoalan yang harus kita hadapi. Tetapi yakinkan dirimu bahwa Tuhan mengatakan hari ini, Tuhan ada di pihakmu. Amin. Akamanginang. Dang paluasoni di batahamu menghadapi akka nadenggan nalaho pasangapon ibana. Allah tidak akan pernah tinggal diam. Sekalipun kamu dibiarkan sementara songon jamita na di malam minggu
di malam tahun baru akamangina di paluas di Batado Allah mengizinkan bangsa Israel diperbudak di Babel. Allah ini nggak bisa, Allah telah merencanakan sakap nauli do sakap di Bata nakpe di paluas desida ya akamangina. Walaupun Allah membiarkan bangsa Israel diperbudak oleh Babel selama 70 tahun, tetapi ada Allah merencanakan sesuatu yang indah bagi mereka. Asa di tadana sida do pangurupion di Bata. Asa di boto bangsa Israel do satakas do di dana sida pangurupion di Bata di ngolu nasida, maka Allah membiarkan mereka diperbudak. Asalam tabba matubuni holong ni roha pakka porsion nasida tu di Bata. Dan ini juga di tahun 2022 dia mua kamanami do enami kembali lagi kepada tusi molotupe adong akahamaulon. Yang pasti Tuhan mau menguji iman kita. Oleh karena itu jangan ada yang mundur. Unang adong naga betu dal sia debata molorope akka hamaolon di tonga-tonga ninguluta alai pasangan ma debata. Ima becirna akka manginang kenapa kita harus memuji dan memuliakan Allah. Dangna ikon dapota paso-paso nagudak kita kamanginang baru memuji Allah. Dangna ikon dapotan berkat yang luar biasa asa pasangapota di Bata. Bukan. Justru Pemasmur sering mengatakan di tiki si tahun ibana itu ibana mampu datang mengucap syukur kepada Allah. Dan Paulus juga mengatakan di Hagaleo kiduau Paulus mengatakan di Hagaleo kiduau mergogoh. Ketika saya lemah, justru di situ saya kuat iman percaya saya. Itu kamangina. Di Hagaleo kiduau mergogoh. Ketika saya lemah secara fisik, alai haporsion di mana justru semakin kuat di dalam Tuhan. Dia mua kamanami doina nami dan nyolongan di bagasan Yesus Kristus. Alani do bena hudo kami memuji pasangapot debata dangna ikon dapotan paso-paso nagodang. Tetapi dalam duka cita juga harus mampu mengucap syukur, berterima kasih kepada Allah. Ciala ise mana mampu si songoni halak nama merengom manakin bagaikan kertas. Dang nama mereng titik. Alai halak nama mereng titik konak kamanginang dia hanya melihat hanya titik saja dang mampui menduk mauliate pasangapot debata di dalam pergumulan hidupnya. Amin. Alai halak nama merengon adalah kertas separah apapun persoalan hidupnya dia selalu mengucap syukur kepada Allah. Songon Pemasmur manang Raja David di Turpukona kamanginang walaupun banyak serangan, walaupun banyak musuh-musuh yang tangguh, tetapi dia melihat selalu berkat penyertaan Allah di nguluni bana. Hamua kamanami dotina nami na niolongan di bagasan Yesus Kristus. Begitu luar biasanya pertarungan hidup kita di tahun 2020 sadai kan? Dia mai masalah Covid. Taruh toho turu soalnya keluar saja. Dia baru Covid noai. Isope hampir sutung gawe ko hana Covid dapat ditai. Naruh ama tongkan ning tukar mimba. Iya. Olah cahat itu butido. Nah, dia mau kamanami do nami na niolongan di bagasan Yesus Kristus. Jala gudang do siat tonga-tonga ni ruas ni huriata nahuna Covid. Sisuai dohot berita ni jamitani epurus datuari 100 berapa ribu ya? Tayo kamu di jamitan tuari awala na ulam majahaw niya kamangina. Kuberin di jamitan epurus datuari dah kamanginang dah. Berapa banyak jumlah jemaat yang kena Covid di tahun selama perjalanan di Covid. Dia mau kamanami doa nami dan nyolongan di bagasan Yesus Kristus. 154.000 akamanginang 456 halak ma nau sahatuna aguan hosa jemaat HKBP ya, jemaat HKBP. Nah, adong siya tonga-tongata na sa pihaguan hosa kamanginang siya tonga-tonga ni huriata. Adong do. Idua teh. Mudah-mudahan dang naman ungguli si taon muna molodong aka siya tonga-tonga ni keluarga teh kamanginang dah bukannya
alai mulai hati ma dihami di sana walaupun begitu banyak jemaat kita alai onom walu halak ma nahona covid ruas nami puji Tuhan lah dan aduk pola nama hati ni anak kamangina alai di tonga-tonga ni situasi begitu tegang kehidupan ni lomos itu teh ya menang nolak kami di sana lomos sarupa dokan nah bukan hanya di sini sudedo dunia juga ganggu khawatir akan tantangan itu, akan serangan itu, akan musuh. Itulah yang disebut juga musuh di tengah-tengah Ningoluta di tahun 2020 sada. Di tengah-tengah tegangnya perlawanan terhadap musuh di tahun 2020 sada, tetapi Tuhan menyertai, Tuhan menyeberangkan hidup kita di tahun 2022 on. Bukankah itu layak kita mengucap syukur kepada Tuhan? Dua kamangina. Dang tamahi tamadok mauliat itu debata ai di pataru hita tu tahun 2022 on sian tahun 2020 sada yang begitu mengancam kehidupan kita dihamuaka manami doa nami. Oh kembali lagi orang yang melihat ini hanya sebatas titik dang dihilala ibanai molo hola titik do dibereng ibana on dang dihilala ibanai tari parngoluna tu tahun 2020 on karena penyertaan Allah. Tetapi kembali lagi halak nama merengon adalah kertas. Dia pasti mengucap syukur dan melihat bahwa dia hidupnya sampai menyeberang di tahun 2022. Dia pasti melihat bahwa itu adalah penyertaan Allah dalam hidupnya. Dia muaka manami doi nami nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Dan pertanyaan sekarang, bagaimana kita memuliakan Allah zaman sekarang ini? Boaduh hita pasang apa debata? Adong lubang bukit di tanah ai aka manginang nomor 724 bisa amanginang 724 ayat 4 724 ayat 4 tahu pasangap homay Rohanang ulauki marbarita nauli dan memuliakan Allah. Songo dia ita pasang apa debata arta hamorauki tahu pasang apa mai. Aduh artam no yang kamanginang. Apa harta yang kau miliki sekarang? Apakah hanya sebatas uang yang ada di rekeningmu? Tidak. Bukan itu harta yang dipandang oleh Tuhan darimu, hatimu. Amin. Jala siar rohamom mamusie akamanginang har haluar. Dibering mah namar sahi diurupi mah nasida dibereng mah akadongan susah diurupi mah nasida ini dari hati harta melalui sian harta nadong ditai Roma siar roha diurupi mah nasida napatut siurupan ima di Matius 25 ayat 40 nasa nabi Nehemi itu salah anggiku name meton namambain natuaudo hamudisi dan apa saja yang kamu lakukan terhadap saudaraku yang hina ini adalah melakukannya untuk aku, kata Tuhan Yesus. Aka manginang artami dang naholani nanang idau ni debata tetapi hatimu jala meludung adong di rohami aka manginang borhat mai nang marhiti-hiti si bainom
lahu mangurupi akan apa tu si urupan. Imana pasangapo di bata kamanginang. Ya. Hati-hati. Bukan hanya ucapan syukur di gereja. Ya kamanginang dah. Bukan hanya ucapan syukur, bukan hanya pemberianmu di gereja supaya dilihat orang. Bukan itu persembahan yang Tuhan inginkan. Hatimu. Hidup kamanginang. Alai dang nama persuada apa yang kita berikan itu kepada gereja. Dihalomohon dibatadui, dihalomohon. Tetapi berangkatlah dari hatimu. Diamu akamanami. Ima editai nomor 720 pati harta hamorauki tahu pasangan pomai dan harta kita termasuk juga itu mata kita ini juga harta kita hamoraudu ya kamanginang telinga kita ini juga adalah kekayaan kita hamoraudon si manangiona kamanginang mulut ini juga si makudapona kamanginang hamoraudon. Nah bagaimana mulut kita ini untuk memuji pasangap di bata? Bagaimana telinga kita ini kita lakukan untuk memuji dan memuliakan Allah? Bagaimana mata ini kita lakukan untuk memuji dan memuliakan Allah? Akamanami doa nami ima nani ajaran napi naingot ni Raja David di bagasan turpuk sadarion di hamu akamanami doa nami nani haulongan di bagasan Yesus Kristus. Alai napasangap di bata itu juga bagian daripada napasangap di bata marhiti-hiti namar silio nakin alai na tumadi napasangap di bata marhiti-hiti ngulum si ganupari lau hamu akamanginang tu pertiga-tigaan lakukanlah muliakanlah Allah patuduham mabohini di bata di tiga-tiga mi bagaimana caranya sitongma manibang tiga-tiga itu akamanginang dah ayah sing do tibangan nyamatan tu inataan amataan paruga muna asing alai inataan parari Kamis inna alai situng unggul dang terus tibangan ni inang parari Kamison inna bukankah itu sudah bagian daripada memuliakan Allah amin betul hapi parari Kamis na tau nanti saya unggul dang terus tibangan ni cabe ni na tiba ujung naga betu sima marwa jolma alanya anakin ala parari kami sinatai ujung namar sangat madibata di tibangan di mana amin idok kamanginang songoni manang akan asing wala pertiga-tiga maju no guari kamanginangnya dia memuliakan Allah di dalam pekerjaannya ibah sangap ibana debata di tonga-tonga ni ulaonna songoni nang persikola songoni nang aka pebisnis songoni nang aka pegawai pemerintahan dia memuliakan Allah pasangap debata marhite-hite sudena ulau di tonga-tonga ni ngolu ni ibana sadok ikom marsangap debata songon Raja David pemazmur hari ini apapun yang terjadi dalam hidupnya dia tidak pernah berdosa terhadap Allah nak pemargati soring akan masa di tonga-tonga ni ulu ni mana ima bohalta kamanginang nani haulongan di bagasan Yesus Kristus madalani ngoluta di tahun 2022 alai pos marohamuna Allah akan senantiasa berada di pihakmu jika engkau tetap melihat dan memuliakan Allah di dalam setiap kehidupanmu amin martang yang mahita Mauliate madiho ali Jehovah di bata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungatakas hatam nabadiai Tuhan saur di tonga-tonga nami di minggu nami na parjolo di tahun 2022 on. Di paborhat ho hami Tuhan madalani ngulu nami di tahun 2022 on. Tuk peso huboto hami ahana naing masa naik patu paumu di tonga-tonga ni ngolu nami pribadi lepas pribadi rumah tangga lepas rumah tangga nak songoni huriam alai pos rohanami Tuhan lehono mugogo di hami mengadopi ragam niakana masa justru hatam madok tuhami moloro tuhami akaragam ni hamaulon pasol hoto diri nami mai tuho ai naing ma songoni dok nina posom si Paulus dihagogoon dihagaleon nami hami margogo ido na pinangido ni roham ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naing matoktong marhite-hite pardal ningulu nami pasangapon nami ho tukpe hacit manang parir
godang manang otik paso-paso na hujalo hami alai nunga jumolo di paingo to hami di bona ni tahun 2022 takas do Tuhan di boto hona masa di tonga-tonga ni ngulu nami sude ruas ni uriam nadong di HKBP bonang indahon sadok homa nama dongani hami nama masu-masu nasida ruas ni huriam di tonga-tonga ni ngulu nasida ulau nasida siapari angkiat marsangap guarmu nabadiai di sude panggul miton ni ngulu nasida ali Jesus Kristus jala molo marsangap po Tuhan marhite-hite ngolu ni sude ruas ni huriamon use hono muma pasu na godang tu nasida dao sian na pinangido ni rohana sida dao sian na tinagam ni nasida marhuaso doho Tuhan mangalehon pasu na godang di nasida imaha porsion nami jala hupeo pami doi gomos atong pos marohanami madalani ngulu namion di tahun 2022. Sai homa toktong di jolo nami, di pudi nami, di siamun doha pirang, molotung mengadopi ragam niak kahamaulo pihami. Asa sonak kami ali Yesus Kristus Tuhan nami, unang paloas tinggang madabu jalatud dalhami siana dopanmu. Atau ngasi maroham, calo matang yang nami, sesama dosa nami, di bagasan, koar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taudo timah cerata, mari dimahita. Uhud papungu pelean. Dia
Tamu kadongan nungata bege hatani di bata sadarion nungata kas di patuduhon tuhita huasona dohot holong ni rohana ai ibana patugu aka racang-racang ni pargumbangamu ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitonga ammi alani ihi puji ma ibana Debata do hagogoaku dohot hatuauku ibana mambain marhada mahon parbolahaku ibana pamahap ahu dohot emena marimaku halak nama muji di bata sai hehe dorohana patupa akan naum muli di ngoluna si ganupari ciala gabe pasu-pasu do ngoluna tudonganna nunga huboto jala hujalok akan adenggan sian debata alani i hehe mahau patupahon na umuli tu saluhut dongaku asa gabe pasu-pasu au di bongaku patupa masaluhut nai di ngolum ayak kanau manada debata dohot pabahenanna gabe pasu-pasu ma ngoluna tu saluhutna Ali di bata amanamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leo-lehon na denggan dohotna sauli basa na mauli hutus upasa tamima sian na nilehon mitu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti to dim asalam utadahami godang nisi leo-leon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin Ali Tuhan debata amaniaka hati uron haroroan niakana dengan bahasa na mauliutus mauliate rohanami tuho ala di papatar hodo holong dohot asini roham marhiti sian pangalehon mu di anakmu Tuhan Yesus Kristus gabe jolma humokop hami huida hami siani godang ni holong ni roham dangna hasuhatan bidangna dohot gacangna dangna tardodo bagasna jeladang na tardungdung tibona ope pujion nami maho ala di pabicar ho barita na uli tu hami asa mangulu hami di bagasan na asini roham saya sima roham sodangi mahami lehon mato dim patiurhon rohan hami asa torang huida hami habal gaunmu dohot panodang nasian hoi say lehon mahami tu anakmu bahen upani halo jaunna ala na tinaonna hangaluton humokop hami asa macohot hami mangulahod dosa asa burju jala daulat hami marroha
paboa mauliate ni rohanami. Sai sungguh lima huriam, naolo mangalehon rohana dohot artana be, bahen silua Tuhanakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tuhalak si pelebegu, dohot parugamo na asing, asa marongoman na sida, Roma dapoton panodang naung bicari, say lehon hiras ni roha tua kapar barita nauli, asa hatop rarat barita nauli itu ganup huta na ditanoon. Say lehon hapistaran sian ho tuaka panggonggomi dohot tuaka raja, tuaka suruan na pinabakitna, asa dohot na sida patiurhon dalan ni barita naulii. Say pauduk marohana sida, asa rap hami mangoloi pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarobadia maguarmo, say romahara jaunmo, say saut malomoni roham di Banoto ngaon songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapa hari, sisa madosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan, namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame, jalohamu mapaso-paso sian Tuhan debata. Di paso-paso jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Dihamu amanami dotina nami saluhut na ruas ni huria dison hami jongjong parhalado namar tiki manang namar tugas di bagasan mingguta sadarion dison mahami pasahaton selamat hari Minggu madi hamu salutna. Selamat tahun baru ma dihita salutna. Selamat tahun baru. Oras ma dihita salutna. Oras. Mama
dosai. Asa porsea di Yesus tutup dengan pambainmu disi. Rahen maau parhikeanmu masuk-masuk mabar main. Ale Tuhanku batu paman, baik masuk-masuk dengan sudi. Kulana dengan nenuni songon binana Tuhan, ingot urupi luhut nagale.